Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Zaucna bammei hei Chung and Chung Television e, asei Dilungbu chang ruina chanei meic guayna khang Daily local newspaper tuang headlines padap palouna e. Cham tampatmei Thuizinlu Maringmei. Reymei khou The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail akhatni The People's Chronicle khou hylou e. Tamenglong Town khou auto rickshaw driver 600 dou rui IB Bazar, Rani Gaidinliu Market khou rui Apollo Bazar nganvmei tuang chang katamlou kan the. Manipur mina Justice N Koteswar Singh akhatni Tamil Nadu Justice R Mahadevan kanei ta Supreme Court tuang judge khang latthaulou the twna Union Law Minister Arjun Ram Meghwal rui sa kan the. Donald Trump rui US President sw dat rui thei JD Vance rui Vice President sw puni the twna Trump rui sadauh pat kan the. Meic lun thay makmei nunc rui Manipur Naharol Thoudang newspaper editor Loyalakpa kai attack sw kan the. Drugs methamphetamine hei Manipur government rui thing the twna tithay pat kan the. Dolanei Manipur Forest Department le Central Forest Division le kariuna Mantripukhri khou kiosk khou rui thingbon chan patlou ge kan the. Mei hei rui public nunc thingbon lingmei gaymei lam thai bu khang e twna DFO N Ganesh of CFD rui sa kan e. Ukraine rui Russia khou surrender sw khang bam the twna Ukraine MP Maria Vecheklaya rui sa kan e. Senapati District Students Association akhatni kaniw tuang volunteers nunc rui Kukimei lungmei area nunc khou pot tiphung gut mak khang thing bammei lung khou SP Senapati rui thaklou khang tithay kan the. Tingkum 45 tangmei chirumeipu ta meic lun thay makmei nunc rui bailou kan the. Manipur Congress MP Angomcha Bimol Akoijam rui Committee for Rehabilitation twmei form kasem kan the. Euro 2024 khou Spain rui England ta zau simei tiilou kanmei tang Gareth Southgate thak kan the. Former Additional Director General BSF PK Mishra rui Kuki militant le kareng naimei parliamentary force nunc guay ta lapat ganv khang dim kan e. Phijam Hemanjit akhatni Hijam Linthoinganbi kai kaikhunmei le Patsoi MLA swlou dumei AK Mirabai kazauhna Security Advisor Kuldeep Singh ta ariu kan the. Local Board of Administration tuang ariumei mung Dolanei Sainik School Imphal khou lang pat kan the. UNHRC rui rights abuse akhatni conflict in Manipur lam khou thaymin khang tithaylou kan the. Government rui Jiribam District tuang Mongbung Meitei Village ta thaylou mak ge twna COCOMI rui sa kan e. DMU tuang chamna guay rui kaniw tuang ryanramei lam khou khalou khang MU tuang Vice Chancellor khou karen kan the. Katang dat khou tandui lam laalou dat khou, Government of Manipur Fire Service Department tuang written test reymei khou fireman, driver, mechanic, fitter kaniw guay rui August tuang date 19 khou sw puni, timing rui 10 AM. Sweeper rui date 20, timing rui 10 AM akhatni LDC rui 21 August 10 AM khou e. National Institute of Electronics and Information Technology rui tithay e, NIELIT Job Fair 2024 hei date 18 khatni 19 July 2024 hei NIELIT Imphal Akampat khou lang pat puni. Sa bammei job fair tuang details hei online khou swlou nuh puni. Khamei khou asei tuang tingnei lam laalou dat khou, changmei tuang temperature rui 28 to 24 degree, neimik loukhwan khwang 4 minute 37 khou rui jing khou khwang 6 minute 9 phauh e. Gaanv khou muang le tingnei, zimang khou muang gei, tingzin tei tingprei, nen khou ni tingrei nai e. Asei khang swna thumei ta khrui cham luailou the. Nang aluang khou tau.